Все, һөйләгеҙ. Әйе, берәйһенең малы юғалса, менә шулай итеп бисмиллаһи рахмани рахим, табылды исә тупсалы төшһөн дип әйтәм менә. Тупсалы төшһөн дип. Бу кешенең малы табылса тупсалы төшһөн дим. Табылырмы, юҡмы дип. Менә күмәк ерҙә бу мал, менә башы күмәк ерҙә, күмәк маллар белән бер үҙе генә түгел был мал. Күмәк маллар белән. О, 12-ле ноҡот. Бу бер-ике көннән табыла бу башмак менә. Уртадан 12-ле төштө. Башмак дип ебәрәйем әле. Башмакмы? Менә тупсасы да. Ҡара әле. Менә алайға да 12-ле, менә алайға да 12-ле. Менә ҡыҫҡа ғына юлы. Тупсаға төшөп тора юлы. Менә аҙағы сөйөнөс белән бөтә. 12-ле төшкәс ҡабат салмайбыҙ. Менә былайға да 12-ле, менә алайға да 12-ле. Тиҙ табыла бу. А, һалмаҫҡа була инде Юҡ, салмайбыҙ. Бүтән 12-ле төшкәс салмайбыҙ ҡабат. Салмайбыҙ. Ә?